nili isi bangke nekhupo la so puthak bangke athe pini hala dake rata thek prong lo di phualong APSLC akimi ke sengpon po lage rata chini athe dake doke komamalo gedo karbiang long long elected MSC bangke chenglok EM MP MLA teman sada gedo la sila ke gasmetet APSLC aphan kedo bom APSLC phanan ke langunun epensil tung BJP tung abidila kanglim pen bidi kanglim dak lelo no makan nang langun dakan lo BJP tung asai lo lake latung APSLC phanan ga phire joine si latung pini hala dak di phualong go boys afil along APSLC me ha pa thekpon pu lake APSLC kali BJP tung saide lasinili tung pini thegonong lo to dap adap prang pen adap prang dak por phai troxy molom pen iltum ladak helang pi mate kheroni hitia long iltum dolo arni yang thim dolo seta bas ke dam do seta sitina bas long poisa me inot bahini ate bang thom bang plisai sonsi thegonong charity hala so bas long ki don tumanta APSLC amuni tumabe BJP long ke do amuni tumansi hala dak kidun saide niltum thegonong lasila ke isia phur ke mul langam pulut iltum chini ji ke damtang 1986 malom pena phur ke mo yang siltum langdam pada chini ji abang putin bu same karbiang long arat ke do antum bu same chini po lage athe 1986 malom pen KSA tum kache song tang kring dolo de thala so we ho KSA kache song tang kring dolo karbiang long hemprek long wek nangji pula sebut hakot che song lo che song bom bang bom seta bang bom ho national political party atum matha lo latung kache song tang piglo apot latung aphan yakong thak unang pu pensi KSA phan jakong lang thak lo RKMS penang sing lo RKMS penang sing pen ako new KSA pu lo new KSA pen latung inglong pho son che krong pon lo pen pu me theng tom che krong lo me theng tom dolo richiki me theng tom matum dolo de hala so along pen si iltung thek dak lo la pen KSA phana yakong thak dak pen ke karbia khe tum kache song bang ka sapsu induk bo ason sil tum thek long lo la pen aku puthot 1986 ASC tum mehang thek lo ASC mehang thek dak pen pusami ASC tum ta pinier ni alang tum chichini dat banta alang tum phan ko malo ne yakong ke thak dun alang tum pinier na chichini lang ASC tum satame nilutum katinia teng pulotan te ASC phan ke thak dun ta kache song tang pik la pen karbiang long hemprek pinang kok po joini ASC tum han thak lo hala so ke thak onta national political party tum lo satame pini ASC tum chichini bang wela la so puthak ta ala hai tum han ke ASC phan poisa me ke thak on ke kanjas bikom to kaskom to la so nang seng lo nang seng pen si jakong thak lo kapa yur abang ke ASC je dolo ASC u dolo ASC p dolo de la son che thak bom bang bom lo la pen jakong abang ke iltum kati hana jakong poisa me asap so kadure son do kok lo iltum jakong kang bo son do kok lo la pen non APSLC tum kati song tang kring ake hai iltum niltum central committee president mate amai phu sir jai kathar IS retire langli niltum han rata phan karbia khaila pening long rata phan ke japon mesen pu lasu rata tum chini pa melo chini pa me pen lasu ki bang jier ni bang ke APSLC tum si non 2026 aningkan MLA pen ke APSLC si lasu karbiang long long ke cari pu latung si hai pu lasu chini ben si pini BJP tum bang ke BJP la pen bongo sena RSS atuma BD kang lempen APSLC phan direct indirect kali ke dam tangan ning kan anang indirect pen se ke thang lang sa me pinier ni bang ke APSLC la pen karbiarat tribal khai tum chingrum dat po ning si do pen hemprek long lok pu la so mo tha pen si APSLC amehang nang pa thegun la bang ke karbiang long arat atuma chini pini APSLC amehang pa theke BJP tum saide yong si nangli tum ta ahok ahak che song hai pol te pini MLA MP MSC tum ko pia polo nangli tum ang hoi pen chi o hedet lo nangli tum yong si ahok ahak khaya farman longria farman yong si che song bek ji pulo tang te non sar jai kathar ke japon APSLC songong bang thai no nangli tum CM EM ke do an MP MLA ke do an ta yong si bang ai hedet la punang ke klem untap lok lote la ke karbia khayang bong inglong arat ang bong na pacar boji akam si iltum hanang ke klem lo la sia bang putin akar bia khai la pen inglong arat tum pusame chini melo la ke iltum phan jakong na pa bob nakam iltum hemprek la pen six dula la so jakong na pa bob nakam si la BJP tum abidi kang lempen ke klem pusin iltum da kopli constituency hin bang ke iltum jongon lo
media atau ma phanta churu lo halang itu ma por tang pandal itu man chitong por alang man churu apen kar beng long litum ma khai pinia nyan ki litum chithek long lo ke tasin non la puson tin ma kar bi khai tu ma phan jakong lang nu ke wang ason sin non litum man chithek long lo tasin litum phede me la pen manghu me tasin hala ado we non ke dam tang non litum kar beng long alu asilirio puson sin non na chiplang bom lo litum chini wang wala litum te ma thai we chodam thai we pen ke cheng lok angton litum non akasik sak dolo sedabe litum makar bi akhai tum isibe jong sin clean isibe unity jong si dode tangte litum makar biang long ke iberiang ang sidam bom ta se halawang so teng belang dam lo kolonte litum non ke dam tang akapre a hamphang asong atum sidame alang litum kupila a manifesto bang ka chitok lo sidame la bang so manifesto ka chitok pen so nada pini kichun ni de thegdong lela la sila poson tak thai litum phan jong sin nang chong thui bom lang kolote iwang yar ni litum komentu se emprek lo non kar biang long autonomous council ke ningkan chok sike bra hini partang lo la an dai litum emprek non ta chipelong te khela la pen article 244 dai litum pichun de khela la pen 6 dul da la pichun de khela la hin la hai akam litum ki tem nei do la la si jong se me thang ang bong jong se litum ang bong se sikam khe bom lang kolote litum khai ke khai subina litum jong se si thage nim dor kom chi pupon bom kolote litum khai ke iberiang ang sedam mompo la si la puson kolote litum unity of that to unity halo litum kenang je la si unity nang ji kolote nang litum afan tame nilitum ke dam tang hoke katu kabe tum han tam litum jok nai po hala sot ki jok pen pe hailo ninkan ke pre pholang litum han lang dun lo akapre ke SCC punon congress punon la pen BJP punon BJP ke chengsi driver hut pen tame nilike hala sot pen membership pen enu nei pulo hala sot enu lo sida me piniar ni ko people on centralize nilitum afan UCC do kok hala so UCC pen a jok si piniar ni nilitum centralize nang kok lo chelar nei nilitum akar biang long lo jong si chelar le putang te nilitum akhai kan hok thepi kar arki ka phiju pen ke cheng lok kardom kar di angton dali tum pan pa be je laki non molam nilitum social media long ada theklong lo la bang solam ke hok pe dalam sidi nilitum ang bong chi than la pen chimum pon bom na la sinili ke thaning e do lang sitame nili piniar ni ke aport ta thia ke pot nili la an sidang tumung do than pa jim ni dam si ton kok lo kardom